Witam was wszystkich, witam was fest pięknie, witam was w Szlagierach Iwicach, witam was ja, Paweł Polok, witam was w Rydutowach, piękne miejsce, piękny teren i są my w bardzo nietypowym miejscu, bo zielono, a jednocześnie zaraz będziecie widzieć, jakie sam są fajne wusztliki przyrychtowane od firmy Berger. Ewa już też jest przyrychtowano, jesteś przyrychtowano, Ja jestem przyrychtowana. jaki sam są dobroci. Muszę powiedzieć, że Full to wypas. fajnie wygląda, a jeszcze fajniej wunio. I co? Będziemy co ważyć, czy nie będziemy ważyć? Będziemy ważyć. Wybierz się dzisiaj wóżd, a ja ci go upieka. I rychtyk się mogę wybrać. Jaki chcesz? Jaki chcę? Czekaj, tu jest jaki? To jest kiełbaska z serem. To jest Sołtysa biała. Ja. A te cienki tu? To jest nasza nowość, nazywają się ślązaczki. To te ślązoczki chcę i ten biały wóżd od sołtysa. Dobra. A zaraz ci powiem, czemu te ślązoczki chcę. Będziemy coś z tego rychtować, ja? Będziemy coś z tego rychtować, No ale- bo tak, no trzeba to jakoś urozmaicić. No ja, ten no bo wóżd, tak nie? na grilla, wiesz, to... Wóżty są w naturalnych jelitach, więc fajnie, bo nic nie trzeba z nimi kombinować, No nie właśnie. trzeba skóry ściągać. Tym sobie przekroimy, Tak wzdłuż, ja? tak wzdłuż i go nafilujemy trochę. Czymko będziemy filować, powiedz? Słuchaj, ja wczoraj była na grzybach. Jak się nie boisz, to potem spróbujesz. Wiesz co? Wszystkie grzyby są jadalne. Absolutnie wszystkie. Jednej no roz. Z tym, że niekiery, no roz, no właśnie. Potrzymaj sam folia. Te ślązoczki sadymy tu na razie. Możesz dać ta folia tu. I tak, damy sobie tych prawdziwków do środka. Są to prawdziwki? Na pewno prawdziwy mu humor, ja? Paweł, nie zbieram od dziś grzybów, także spokojnie. Rozumiem. Jakby w przyszłym tygodniu nie było szlagierów i wiców, no to wiecie czemu. Że tego nie będę jadła, bo nie lubię, nie? No to jakby w przyszłym tygodniu Ewa była w szlagierach i wicach, to wiecie czemu. I na to damy sobie pokrojone pomidorki. Suszone, Suszone. oliwie. Tak. Żeby nam to nie wypadło, to się to fajnie zawiniemy. Możesz dać na grilla. Dową na grilla. Zawijamy, dowamy na grilla. Zawijamy. Dobra. Grilla na chwilę zawierum. Niech się to już tam rychtuje. No i co to będziemy z tymi ślązaczkami robić? Ślązoczki, damy mozzarella na nie. Ja. Wiesz co? Aż taki dietetyczne to nie będzie. A to jest mozzarella light. No to dobra, może A wyboczone. ślązoczki mają 90% mięsa, także spokojnie. Czyli... Ten boczek już nie jest taki dietetyczny, ale wiesz, to jest nośnik smaku tłuszcz, nie? No, wiadomo. A co to jest za boczek? To jest boczek surowy, wędzony. Surowy, wędzony, taki cienki poski się go kreje, ja? Ja I normalnie się to zawijam. zawija. Żeby nam ten syr nie wypłynął, to tamka jest ten syr to tak Gęści. dokładni. Aha. I to masz tak już pozawijane? Ja. No dobra, ale bo ja tych ślązoczek nigdy nie jadł, a ja sama jak smakuje? Jest rewelacyjna. Możesz sobie dać na grilla, spróbujesz. To Jose też jedna, ta będzie moja, wiesz, ta. Dobre. I się ją dam na grilla. Dobra, Okej. otwieramy grilla? Otwieramy grilla. Otwieramy grilla. Tu będzie z boku moja ślązoczka, tak, tu okej, o. I teraz tak, jak sam się pieczą takie ślązoczki, to ja wam zaśpiewam śpiewka o ślązoczkach.
Ślązoczki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam ostało. To jedyny hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak też bec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu ostało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. No on to, czego nie ma już żaden. On ma swój rychty, gryfny kształt. Piwo lubi i rychtyk je młody. Ślązok super i po prostu je wow. Jo wam zagrom muzycznych stokąsków, taki piękny jak krepel, żech je. I zaśpiewam rychtyk po śląsku. O hajmacie, posłuchajcie mnie. My Ślązoki wiemy, jak hajmat na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co nam ostało. To je ten hajmatowy śpiew. To je jo, taki śląski szpec. My Ślązoczki wiemy, jak też bec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu ostało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. Co schajmatuje, no i lepsze, bo schajmatuje. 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 Tukej mamy, czego żaden już nie ma. I gorole ciągną sam sztyc. Bez brynica cisną na przymo. Co by z nami we hajmacie być? A te dziołchy to byś mógł widzieć. I wyskierne i tak gryfne są. Każdy chciałby przy nich posiedzieć. Kiej nie wierzysz, to pójdź sam ku nam. My Ślązoczki wiemy, jak też bec na nos działo. Lubimy się pogodać o tym, co mu ostało. To jeden hajmatowy śpiew. To je on, taki śląski szpec. Widziałeś Kaj Ewy? Nie, no poszło tak. Na pewno? No. A co ty sam robisz? Co, jo? No nic za tego robię, za wachtyża, Pilnujesz, obejrzeć, no czy tam żaden tego nie bierze, wiesz. A ja ciekawo, kiedy sam te francki dołożył. Jaki francki? Te Ach, francki, tam francki. Teledysk żeś widziała? teledysk super, powiem ci, do Fajny. naszych kiełbas pasuje idealnie. No to teraz oglądamy, czy te busztliki są też taki fajny, rychtyk, Obejrzyj, jak super. żeś tu fajnie przypilnował te Ja, no, te ręce, wiesz. rynce. Zawrzymy, żeby tego kiery nie wziął. Wiesz co, ja ta sołtysa też wyciągna, bo ona już też będzie dobra. Wyciągaj, wiesz, nie pogorsza się. A ty sobie skosztuj te ślązoczki, jak je. Zaraz będziemy ślązoczki, no ale wiesz co, nie możesz ani widełki, nie możesz ani nic, nie wiem, no jak to mam jeść. Toś ty nigdy nie był na pikniku? Dobra, tak się to obejrza, rozumiesz, tak. Obejrzyj. No to... Ja masz widelec! Obejrzyj. Nic nie godosz, że masz. W przyrodzie nic nie ginie, wiesz? No, wiesz, nie chciałeś mi dać tego widelca, wiesz? Chybaś będziesz co miodno. Mhm. I co? Wiesz co? To idzie same jeść. Bez chleba. Mhm. To teraz się skosztujesz ta sołtysa. Wyciągniemy ją z pozłotki, żeby ją pokazać. Mhm. I próbuj te grzyby. Muszę te grzyby próbować, ja?
Dobry jest ten filung, wiesz? Dobry, nie? Ja. I woszt. Ha! Jak smakuje, to ino jeść. Będziesz też jadła, czy nie? Ja zaraz je skosztuję. To zaraz będziesz kosztować. Zaglądamy na fajną śpiewka i idziemy do naszych gości. Gdzie morze błękitne i słoneczny czas, zbudujemy razem nasz maleńki świat. Mały biały domek na szczęśliwe dni, a w nim nasza miłość, ja i ty. Mały biały domek, tylko ty i ja. Ogród cały w kwiatach, nasze serca dwa. Spacer brzegiem morza, jak za dawnych lat. Tylko nowe myśli, lepszy świat. Tylko nowe myśli, lepszy świat. Dwa słowa miłości z nami budzą się. Dwa słowa miłości, proste, kocham cię. Gdzie słońce i morze, mały domek nasz. Najpiękniejsze słowa, które łączą nas. Najpiękniejsze słowa, które łączą nas. Przyjacielem dla nas będzie każdy dzień. Wspólne z nim spotkania, gdy noc skończy się. Za oknami wstanie i powita nas. W blasku słońca z nami spędzi czas. W blasku słońca z nami spędzi czas. Dwa słowa miłości z nami budzą się. Dwa słowa miłości, proste, kocham cię. Gdzie słońce i morze, mały domek nasz. Najpiękniejsze słowa, które łączą nas. Najpiękniejsze słowa, które łączą nas. Dwa słowa miłości z nami budzą się. Dwa słowa miłości, proste, kocham cię. Gdzie słońce i morze, mały domek nasz. Najpiękniejsze słowa, które łączą nas. Najpiękniejsze słowa, które łączą nas. Które łączą nas. Bernatka i Jurek już z nami, no niby już, ale żeście troszkę jechali, już się prawie że ćmi, co korki No. były, czy... Korki tu w Rybniku. Korki, tak. A wiesz, wiele rundów. No wiem, No. wiem. Ja jeszcze nigdy nie policzył tu. Dokładnie. Możemy nazad teraz powiadamy, będziemy liczyć. Będziecie liczyć. Ale już my są, nie gorsz się na nas. Ale widzicie, że już ten dzień jest krótszy, niby jeszcze nie lato do 21, ale już się robi Czuć, że jesiennie. mamy wrzesień na karku. Tak to jest. Tak Czas Czas się kręci. No my się nie starzejemy. No nie, ja tak nie czujesz to, ja nie. Wiadomo- Jurek, ty? Nie. Nie, ja jestem nie. młody. A propos właśnie upływu czasu, chciałbym wrócić, tydzień temu my go dali o różnych nowościach, jakie macie plany, a ja bym chciał wrócić do samego początku, czyli do pierwszej płyty i śpiewki jak promyk słońca. No tak, rzeczywiście, to jest do mnie taką specjalną piosenka i tak właściwie mogę powiedzieć, że z tą piosenką zrodziła się ją na tej scenie śląskiej i ta piosenka mi na początku przyniosła bardzo dużo smutku, ale teraz ją bardzo lubię śpiewać. Bardzo się cieszę, bo to już było jakby 11 lat temu
I cieszę Została się, odświeżona. została odświeżona w nowej wersji, ale się bardzo cieszę, że zajeżdżamy gdzieś i ludzie mi go dają. Pani Bernadetto, a jak promyk słońca, czyli znają, pamiętają i bardzo się cieszę, że możemy to śpiewać. Teraz już mogę śpiewać. Na początku ją nie umiałam śpiewać, było mi tak bardzo smutno. Płakała zawsze. Płakała zawsze kończyło się to płaczem, ale pewnego razu mieliśmy takie wspólne śpiewanie, że poproszono nas, żeby coś zrobić, żeby zgodzić ludzi, żeby zostali po takiej wielkiej tragedii razem i wtedy postanowiła, że zaśpiewam tę piosenkę i widziała, że ta piosenka chociaż niesie tyle smutku, to dawa taką nadzieję na to, że kogoś jeszcze spotkamy i wyraża tak dużo miłości i widzę, że to pomaga, więc uznała, że trzeba ją śpiewać, bo ludziom daje dużo nadziei na dobro. To my też teraz ta śpiewka se obejrzymy i myślę, że się wam spodoba, bo jest richtig fajno. Wciąż powracam do pamiętnych tamtych dni. Byłaś z nami tylko parę chwil. Ty radością wypełniałaś każdy wspólny dzień. Każdym rankiem przytulałaś się. Twoje oczka były jak iskierki dwie, gdy witałaś mnie u progu drzwi. Wtedy do mnie podbiegałaś, całowałaś mnie. Pytam las, dlaczego zabrał cię? Jak promyk słońca, który nagle zgasł. Malutki listek, który z drzewa spadł. Tak ciebie nie ma dzisiaj pośród nas, lecz w naszych sercach ty żyjesz ciągle nam, ciągle nam. Dzisiaj, gdy spoglądam w niebo pełne gwiazd, może któraś z nich to jest twój blask. Wiem, że kiedyś się spotkamy, znów przywitasz mnie, a ja wtedy też przytulę cię. Jak promyk słońca, który nagle zgasł. Malutki listek, który z drzewa spadł. Tak ciebie nie ma dzisiaj pośród nas, lecz w naszych sercach ty żyjesz ciągle nam. Jak promyk słońca, który nagle zgasł. Malutki listek, który z drzewa spadł. Tak ciebie nie ma dzisiaj pośród nas, lecz w naszych sercach ty żyjesz ciągle nam, ciągle nam. Jak promyk słońca, który nagle zgasł. Malutki listek, który z drzewa spadł. Jak promyk słońca, który nagle zgasł. Malutki listek, który z drzewa spadł. Tak ciebie nie ma dzisiaj pośród nas, lecz w naszych sercach ty żyjesz ciągle nam, ciągle nam. Piękno, richtig piękno śpiewka.
naprawdę coś fajnego. Bardzo się cieszę, tak. Myślę, że tutaj w tym klipie zostało oddane to wszystko, co jest w tekście zawarte. I tutaj bardzo się cieszę i bardzo dziękuję naszej tutaj aktorce, tej małej dziewczynce, która zagrała postać Wiktorii. Chociaż Wiktoria się tam też pokazała. Dokładnie został pokazany w tym klipie moment przeszczepu Wiktorii, przeszczepu szpiku. Także to takie naprawdę i wzruszające, ale teraz oglądam to z taką pogodą, bo tak jak odniesie, ona jest takim przesłaniem dla mnie. Wiesz co, Joci za chwilę też puszcza nastrojowo śpiewka moja. To za chwileczkę nagrano w zupełnie innych okolicznościach. Obejrzymy, czy Ci się będzie podobać. A teraz jeszcze wracam do tej Twojej pierwszej płyty. Ona się dobrze przyjęła, ale tego też, że Tyś tą śpiewką, jak Promyk Słońca i tą płytą zaistniała na śląskiej estradzie, ale na samym początku chciałaś zaśpiewać, wydać płyta i koniec, czy zaraz żeś wiedziała, że będziesz jeszcze coś robić, no bo to już w końcu, tak jak Godosz, 11 lat. 11 lat. Nie, takie moje właśnie pierwsze pukanie do studia do Jurka, to rzeczywiście był zamiar, żeby chciała bardzo zaśpiewać tę piosenkę, która miała Najpierw być... było dzwonienie. na Dzwonienie, telefon. tak, umawianie się. Jurek oczywiście odmawiał, bo miał tyle zajęć. Jeszcze nie. Ale taki miałam zamiar, że chciałam to zostawić taką dokładnie dla mojej córki, bo to jest moja wnuczka Wiktoria. I tak sobie gadała, że chciałabym, żeby ta piosenka została w takiej pamięci z wszystkich, więc trzeba to uwieńczyć na nagraniu w studiu, żeby to po prostu taki był, takie zarejestrowane, tak? No i tak to się zaczęło, a potem jak rzeczywiście... Potem się to już toczyło. Toczyło, potem Jedna było piosenka, pytanie, druga, trzecia, czy jeszcze płyta, będzie, A to potem pytanie, kiedy będzie druga płyta. No i tak to się Potem to już my na nakręca w stałe życiu. zaczęli współpracować. Ja. Ktoś Tak. kiedyś powiedział, że nic nie dzieje, że zawsze się coś dzieje po coś. No i myślę, że tutaj Nic się też przypadkiem nie nic dzieje. przypadkiem. To jest prawda. Zmienimy klimat, Zmieniamy klimat. gromy coś wesołego. Gramy coś wesołego. No to gromy. Mój ty Romeo ze snu, przyjedź i weź mnie w ramiona. Czeka
pięknie śpiewacie, naprawdę fajnie i z tego co wiem, podobają się te wasze śpiewki też poza Śląskiem, w Wielkopolsce i nie ino. Kaj tak dalej koncertujecie? No właśnie, myślę, że głównie ten taki rok, który pomału się będzie kończyć, to głównie właśnie Wielkopolska, chociaż też my byli za granicą, Za granicą byliśmy w byliśmy. Niemczech, Koncertowaliśmy na Kaszubach. na Kaszubach, byliśmy w Chorwacji, także myślę, że tamkaj ludzie lubią słuchać takich piosenek bardzo melodyjnych, to te piosenki się W mazowieckim przyjmują. województwie. Dokładnie. Często nas właśnie pytają o teksty, że te teksty gdzieś tam zawsze, że mało też mamy takich utworów typowo takich biesiadnych, chociaż nie godą one są, ale są takie utwory gdzieś tam, gdzie pomysł na utwór był przemyślany, konkretny tekst napisany i to też widzę, że to ludziom się podoba, że zawsze ta piosenka jest o czymś takim z życia. Jest o czymś. Jest o Po czymś. prostu. No. Godalimy o nastrojowych śpiewkach i o tekstach, to ja się muszę pochwalić, że ja napisał śpiewka do mojej żony, nastrojowo, na melodia najstarszej znanej angielskiej ballady, bo to jest melodia ze średniowiecza, czyli najstarszo chyba wykonywano w tej chwili na Kaś ty to znalazł. scenie. No, jak posłuchacie, to na pewno będziecie ją kaś tam rozpoznawać. Zaglądamy? A podziałała? No wiesz, ja zawsze działam. No to gratulujemy. Czy pamiętasz ten piękny mój, kiej na spacer razem my szli, kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty. Kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty. Tyś czekała, co powiem ją, a ja myślą, jak piękno żeś je. I tak mijał ten piękny mój, a ja czekam, czy pokochasz mnie. I tak mijał ten piękny mój, a ja czekam, czy pokochasz mnie. Wroz wiedziałaś, że wszystkim jeją i pytałaś, co w mym sercu je. Piękny taki był otok świat, kiej za serce chyciłaś mnie. Piękny taki był otok świat, kiej za serce chyciłaś mnie. Przyjdź zaś ku mnie i będzie mój, zaś za ręce wartko chyć mnie. Taki ważny byda zaś ją, boś ty moja nazowdy je.
I na spacer razem my szli. Kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiotkach była żeś ty. Kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiotkach była żeś ty. A ja ci tak powiem, Paweł, znam te okolice. Nie są to okolice Rud? No oczywiście, to jest genau w samych no Rudach. widzisz, aleś tam zawędrował. Jo zawędrował, wiesz co, bo jo fest lubia Rudy. Jest tam bardzo sympatyczny ksiądz Jan, dyrektor tego całego odrestaurowanego kompleksu, wiesz, tego parkowo-pałacowo-klasztornego, bo to wiesz, były różne dzieje. Pierwsze to był klasztor cystersów, potem to był pałac, potem został zniszczony, teraz zaś odbudowany. Ale ty z zakonnikiem nigdy nie chciał być. Nie. Chociaż dużo ludzi mi go dało, żeby był ze mnie piękny farosz. Aha, zaraz farosz, patrz, na przykład go dałem wikary. Nie, ja od razu. Ty zaraz farosz. Ja od razu na Konkretnie. farosza. I od razu godem, że mi się widz wspomniał z tego tytułu, wiesz, jak jedzie w pociągu rabin i farosz. No jadą, coś się tam godają. No i w końcu ten rabin godo w farorzu, a powiedzcie mi, jak też to tam u was jest z tą hierarchią, nie? No, farosz godo, no pierwsze się idzie do seminarium się z wikarym, nie, potem farożem, biskupem, kardynałem, no, ewentualnie papieżem, nie? Na rabin godo i koniec! A farosz godo, no koniec, no tuż nic nie idzie zostać punbuczkiem, nie? A rabin godo, obejrzyjcie. A u nas się jednemu przytrafiło. No widzisz, co cię ominęło. Ja. A będziesz musiał w ta druga strona, byś musiał iść. Tak to idzie się pięknie ośmiać. Ja też się zawsze śmieję i że jest wesoło, jak słucham twoich pieśniczek, szczególnie z tej nowej płyty. I mamy ta piękna płyta też do was jako nagroda. Drugi raz, nie starejcie się, jak ktoś nie wygro, to ma jeszcze jedna szansa, bo oczywiście w sobota, jak zawsze, konkurs w naszym podsumowaniu listy szlagierów po śląsku, kaj idzie wygrać ta piękna płyta, a komu by się nie udało wygrać, to może ją kupić. Styknie, że przyjedzie do naszego szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelno 5, tam wielki sztand ze śląskimi szlagierami. A jak kto nie ma czasu przyjechać albo nie może, to niech się przedzwoni do szlagierowego sklepu. Numer telefonu macie na stronie internetowej www.listaszlagierów.pl. To się ino w liście i oczywiście zawsze wam tam ten numer wyskoczy. Możecie dzwonić, zamawiać. Płyta dostaniecie pocztą. A teroski się coś fajnego z tej płyty posłuchamy. Co by my się tak mogli posłuchać z tej płyty? Myślę, że tutaj też jest bardzo fajna jest taka piosenka To był bal, bo tak pięknie tam też pary tańczą, walcują, tak jak powiem. No i jest też fajna piosenka, już my tego dali, co ci dedykowała, ale mogą też być wędrowne ptaki. Pierwszy bal, potem ptoki. Ptoki. No to gromy. Epoka i styl, nie jeden się bardzo tym smuci. Skrzypnęły zawiasy, zamknęły się drzwi, a to co minęło nie wróci. Lecz jest za czym tęsknić, wspominać jest co, w głowach się całkiem przewróci. Ma walc tyle wdzięku i wzrusza nas wciąż, więc warto obejrzeć jak wstecz. Gdy pan ze swą panią pięknym powozem przez miasto przejeżdżali, na salę balową potańczyć sobie, szampańską zabawić się. Kiedyś bal
choć sercu był żal, że skończył się ten piękny bal. A świat ciągle pędzi, wiecznie gdzieś gna, nie daje przystanąć na chwilę. Nikt nie wie, co będzie, gdy skończy się gra, prawdziwa komedia omyłek. Czy wiosna, czy lato, radości mniej w nas, bo wciąż niespodzianki niemiłe. Więc marzę, gdy na to pozwala mi czas i cofam się myślą 100 lat. Gdy Pan swoją panią nosił na rękach, kwiaty codziennie dawał, a ona rumieńcem kryła się cała, kiedy do tańca ją brał. Kiedyś bal to był bal, same walce, walczyki i tanga. Kiedyś bal to był bal, w stylu retro wspaniała balanga. Kiedyś bal to był bal, gdy wracało się z niego o świcie. To życie piękniało, choć sercu był żal, że skończył się ten piękny bal. Gdy Pan ze swą panią pięknym powozem przez miasto przejeżdżali, na salę balową potańczyć sobie, szampańską zabawić się. La la la, la la la. La la la, la la la. Kiedyś bal to był bal, gdy wracało się z niego o świcie. To życie piękniało, choć sercu był żal, że skończył się ten piękny bal. Jest wiele nas na całym świecie, ptaki wędrowne, co raz tu, raz tam. Śpiewamy Ci tak o wszystkim, co w duszy gra. Światło niesiemy, byś nie był nigdy sam. Czym byłby świat bez tych piosenek, które od rana już przy Tobie są? Wciąż nucisz je, kiedy jest dobrze i źle. Nuty pogodne łagodnie w sercu brzmią. Wędrowne ptaki śpiewają o miłości, o szczęściu i snach. Wędrowne ptaki śpiewają, a dobrzy ludzie je zapraszają pod swój dach. Wędrowne ptaki śpiewają przy pogodzie i gdy pada deszcz. Wędrowne ptaki śpiewają, tylko je zaproś, odwiedzą siebie, jeśli chcesz. Jest wiele nas na całym świecie, radość dajemy i wzruszenia łzy. Kolorów ze
melodie przyniosły dobre sny. Wędrowne ptaki śpiewają o miłości, o szczęściu i snach. Wędrowne ptaki śpiewają, a dobrzy ludzie je zapraszają pod swój dach. Wędrowne ptaki śpiewają przy pogodzie i gdy pada deszcz. Wędrowne ptaki śpiewają, tylko je zaproś, odwiedzą Ciebie, jeśli chcesz. Tylko je zaproś, odwiedzą Ciebie, jeśli chcesz. Jeśli chcesz. Piękny rychtyk, piękne śpiewki. Widziałem, że śpiewają z wami i zaproszeni goście też, ja? No, to taki projekt był nasz, żeby zaprosić innych artystów ze sceny śląskiej też do tej piosenki. Tam jest grupa Arkadia, Janina zespół Libera. Nastroje, Janina Ja. Libera. Tam jest nasz kolega akustyk i właściciel studia, Tomek Wolny też jest pokazany tam. Także była to taka duża zbiorowość artystów. Mogę jeszcze powiedzieć, że 6 płyt mamy wydanych i z tych 6 płyt właśnie 2 płyty są takie, gdzie zostali zaproszeni nasi przyjaciele ze sceny. Do poprzedniej płyty też były takie właśnie duety z Jackiem Silskim, Mariuszem Kalagą, także lubimy Wojtkiem Małotą. z Wojtkiem Małotą, lubimy tak, nawet tam była grupa wokalna dzieci, także lubimy takie, chociaż to nie jest łatwe, bo potem trudno też gdzieś się spotkać, żeby razem to wykonać. No. Ale ludziom się takie duety, takie właśnie kombinacje muzyczne podobają. Zawsze to jest ciekawe, jak jest, wiesz, z tego zespołu, z tego. Chociaż niesie to za sobą trochę też czasem kłopotów, ale my to lubimy. Jurek tutaj jest całym mistrzem od tego. Tyle ludzi nagrać, Ja. to jest Czasem dużo o roboty. pretensje, coś ty zaś wymyślała. Czyli wy się ze wszystkimi kolegujecie. Przynajmniej się staramy. Przynajmniej Staramy się staracie. kolegować, wiesz jak to jest w życiu, czasem Ja. życie eliminuje, bo to nie, że ktoś się tam, ale czasem po prostu życie zresztą weryfikuje dużo naszych takich działań, że coś, co kiedyś żeś robił i uważałeś, że to jest dobre, to za chwilę go dość, no jednak to się nie do. I tak w wypadku takiego właśnie takich przyjaźni scenicznych też tak jest, chociaż chcemy być otwarci, ale życie pokazuje, że inaczej. Obejrzymy, co nam te życie pokorze. Pomału nasz program dobiegł końca, cima się robi, nie? Ale A powiem Ci, że Krótkie dni. fajnie, super. fajnie. Wiesz co tam jest dobre, że nie musimy jutro iść do szkoły. Ja. W Chyba, żeby, przeciwieństwie do dzieci. Do dzieci. A pozdrawiamy wszystkich szkolarzów. no to jeszcze widz na sam koniec, jak mama go do Jasiu do szkoły. Nie ida do szkoły, nie mam takiej możliwości, mama go do, ale musisz Jasiu tłumaczać, no nie ma od tego ucieczki. Nie ida do szkoły. Mama go do Jasiu, musisz iść do szkoły. Jasiu go do, a czemu ja muszę iść do szkoły? A mama go do, po pierwsze, masz 33 lata, a po drugi robisz w tej szkole za dyrektora. No i to jest właśnie To jest cała esencja samo życie. tego. Samo życie. I tym optymistycznym akcentem pomału kończymy, ale ja mam nadzieję, że jeszcze do nas przyjedziecie. Jeszcze przyjedziemy, tam jest takie Znowu piękne płytą. miejsce. Piękne miejsce i takie smaczne wyroby. Wtedy były dobre pieczone z grilla, a dzisiaj mamy same szyneczki, Dobroci. schabiki, same dobroci. Także pozdrawiamy ta firma. Firma Berger na pewno nas Pozdrawiamy jeszcze pięknie. będzie gościć i was też, jak będziecie mieli nowo płyta, jak ino będzie, zaroski się głoście. Przyjadymy, bo Przyjadymy. tak godom nam się tu podoba, bo jest i bardzo radośnie, i bardzo dobrze kulinarnie. Trzymiemy was za słowo. My widzimy się oczywiście jutro w propozycjach do listy szlagierów po śląsku, a za tydzień w niedziela tradycyjnie o 18:00, o 6:00 na wieczór szlagiery i wice na Kierewos Fest pięknie zapraszam. Mamy nowy sezon, nowe premiery, to już byćcie koniecznie z nami. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Do zobaczenia.